У 10. тогорочним чишлє новинох Руске слово Тижньовнїк дава звит зоз схадзки Националного совиту Руснацох и пише о наиходзацих виберанкох. Рубрика Нашо места виглєдує яки проблеми з фарму кравох у Руским Керестуре, зазначена нащива делеґациї городу Свиднїк, општини Вербас, а Економия дава звит зоз скупштини ДО Руски двор. Култура и просвита, медзи иншим, зазначела як прешол фестивал новей рускей шпиванки Ружова заградка, наявени драмски мемориял Петра Ризнича Дадї, а ту и звит зоз концерту Кулскей Шомо у Руским Керестуре. Мозаїк понука розгварку зоз джез-балерину Дину Мудрох, а рубрика Людзе, роки, живот упознава читачох з Ирену Скубан з Вербасу и пише о интересантней животней приповедки коцурскей панїматки Єлени Мудрого. Духовни живот, медзи иншим, зазначел Шветови молитвени дзень у Новим Садзе, а рубрика Спорт пише о дакедишнїх спортских бавискох Руского слова.